lât in orbita. 1000 metri e 30 sopra. Fa caldo?